Савар кофе дакавдав? Американо, долта. Аш нажин капучино. Кабар кофе варш? Вот кино или сериал? Сериал. Савар. Савар, мне кажется, фаштагрыштык. Ординатор. Ординатор сайтхай. Доктор Татахай. Варжин доктор Татахай сериал-то. Иш куда фандди докторы овын? Фадыди фала тернараватиш. Фашмон каныш иштол. На. Рашрафжа штайс дашняд фандагластол. Мамагашка ма умдар жардяги кштайн, ма амдар жардяги. Дуазар дахитхай. Ахырганаг. Ама Бал. ахурганаг мамбал хорш. Хлопушка. Субайды там. Забахпадыш? Махи хоржин каран. Артур аргона ахурганагдам. Информатика я хурганак. Да бо ну кушен каншк олайна фламан даришку дарна ума компьютери амхиста программирование даржоныш. Удидин ганан машкуй дар кушен. Уди. Ама отыр кушыш абон школая. Асыта юаш школайна куштай флотыр. Фаштама да фандак да кушты фандак школама шарштай сама. Салдар фарш номрат да юма вацаган радгайзу аппаратун. Школай кушен деяк джонеш автомай авдажы даргы. Удонай юаж масам квафтавай касна куштону даштажы фалы. Уйнаны майзыштам. Ама вацаган ахырган айджы кушт мажардама тынкай сауы. Уйтахай фаштамар баждахтан школама кушен мадыр. Куд джонеш автомай уйвудиш артажы ражма. Ма андарраты кушыны фадаттар манудиш, ганан табира удиш, камдар фашаранты даруттын, камдар штыргораты дар, нахи вараши, фала кытфажағынс мана хазарымын инсон даруди, нахима, хияда мақшан. Штай ахырган айджы кушт камдар сама канын, кадмама бону я хазар канын, нахисот ахыр канын, нахия адамима кушын вот. Абоншк олай ахурганчтан штырмыжны фиденсна вишуша как хабарнау ярмах на телеканал драрах факанамахам эфирта аргона ахурганчтима башна фиден ахурганчтима баш. Ма студенты кфаршай фиден ахурганчта камачила студенты. Сауна саун школама жагавот арахтар зопыта ювае гцылмышт. Материалон хажнает мамадына сыкрыштва цыган сыдардатты амасы. Вацаган шамах сахырган штефа фаршут. Гудон педагогикон институт ма бахаудышты шаны ярджыты фандиагай вацаган шахина фандиурдан басау маштай усы кышт шажардама бинтон насау. Ама ша сар дартар уймана баттынс фала. Ахырган аджа кышт дажардама ксава уад да мыждма фацадждар на кашсына, фала кашсына кам кушаш, каима кушаш, саул кушаш, ома швалатима кушан, каман дажардама сава. Ма уй да куш дажардама касава, вад халрайшом дар кудакан знараз дар мама куштма кубасавин, ма та кофенин ма ахырганинакты, ма коллегаты, ма куштват ма та кубахи жинжарга. ما وسقط تيما كنا سواي على بوندر دكشت ما ود مجد دار قد كان زنا أرختر ما أفتكرش دكشت دجردمك سوا ود فتساج در كوي كان سدا كشت كوي شتيتا دا مجد هو راشتغش مجد كدم بالا أفتنا فيدنس وما كد بيرم بالا أفت سفند بيرا كفيدوي ودر فاقنا وزاني آخر جننج كشتن وما ارتكا أفتي داخل جننج تكوي نكنن أما да кушта жардама кусава, вот и конзна кудым балафта, ма с маждишай. Мы так утартар хайзна. Дема раждан фаламам нутар фабал вартаркан. Самай саву гасада навазы школа саун. Мужд на фала андар садарта. Ему йойным фабал вартаркасы. С навазы школа саун и жонеш вацаган ма
كباسون ودباسون شولتم نا ودون من شولت نيشت فلس ما خونم آخر گنجت ما شولت ما صوت عفت فخونم ما سلاق ويبرس آخر ويا جاهم ما أربعة ديدم أفدم كلاش آخر گنيناق آخر كانم ما ديما يش فونزاج درغ سال مشكلة أنا فواود ما يلاق عفت آخر ويا ما راشت ما دخيش ولون وعفت ما كي لاقد كانش ما نجاس وزننا ما دبنات من در آخر كنا قرباس ما ويما تاكد زني ويدا والآخر ودك آخر كانش والآخر ما لا جفا فندس ما يسا يا كي رايدت تا وسقط تاكر وما أخذ سكنا ما كوش جردم يوم يسوي ما شوالتي ما كي كوشش شوالت تا شاين نجوننس كده شاي وترسش كمل برق ويا شاي كده كان ما أما دكوا شاي جرمت كده كنش فجرش إننا أجي جونن شاي جم كنش أفيل باوندش سما ما شاي أو ما قشكا جناني ما شكلون ما خيافت اسمه الباوندتن جناني ما يا جهون شاي جم كنش مراشنا ده يوسف التاج جرجا كد جناني شو داخم فرشنا سافر شايد نبارش ود شكولا زاون موروكتن يشكوتون ومن مجنون فرنشندن أفي ندريشته أجدر ما ددر خارج راج ما جهانيشنا خارج راج آخر كنت تام شكولا ما يجونا كنت فشاينس شولت آخر جنا جوي جهام ما دخزار ما كشنا باسة تكوت تاي ما ودر باسوزنا ما جالسنا كنا منا فشنايجا كوتون كنا رنشنوتن كنا ما نوجن دريشت فشونش كنزنا ما وس شايد واتسجن ما نبارنيشنا ما دخدك أفتر شايد تاي آخر جن страшно نجح О, шайтун هو. واتسجن شكولا زاودر ارتكا يشتكي جاها ما نيكوا شايت يا آخر جنا جمانا ما خزار ما كشت نشاخر كوتون لما فند ديما ويتخي نا ود واتسجن ما شايجا كان وتر أما يوافته ديما ينشاخر كوتاي كيدا نفند ويتخي أفيجي وجتخي هيرمك أخك كانش واتسجن يوجتسو فلا واتسجن ما جي وجتخي فلدر كيما نفند ديو تخينا آخر كان على كيدر فند يش آخم آخر جاني نكتكست منا كان يقول تجاه يش ود خزار بعد نشبون نال في رزر ماش قال مكراسة كام جاga فلا ويما آخر تابنتون خوش نفكننس فلا واتسجن ما فلدر جيبك فكنا ما آخر كان ندر ما كوشن در شكولا مورочтам сеттекан ма бахыштыштам давон сашлыштагасау уроктам басеттеканын أفتكر أنا ما يجهم فيا ما داميش ارتاف دم كلاش ارتاش دم كلاشنا أما أكم درسون سيوخجن تيمتا ود جناني أما يخات دخي باستكناي فلا كدم بالا أفتكر ستكناي دخي وروكما ود علو روكما در وتسجن ما يشاخات بآخر زيه كدم بالا أفتر دا بلان كنا في الشاي وروتش بلان كنا في الشاي كدم بالا أفتر ود ويا دجاهم رايشو ما ميشرتو روتش ينبون تخشاش روتش ما بآخر زيادة ما كان ارتاش خات در دوباش خات در ويا ما دخيسة كان رايد هاي شكولاي وروتش تك وين سود أما دارتر تا دخدك در شكولا سا وخشان خزار ما كشت رايشش ديما أما دارتر ومباسة تكانش أخم فارشت أفداج كوششنا شكولاي أما كده فلتر دينات فلتر كان أفتا урочтам сеттеканын раштагдын аттар каны Гаттар каны сама видержахзынан жахам куштма курбасыттан воднырма балвырд кут қавы планта фишин хикоттарын қавы швалатима уда теталак хожна мафажуна зафанды хош кахыр канай институты водтар куштма курбасу ай водум ндар мазалта ндар вавырта ما لجفا قوة ودوني ما ودون قدر نفط ميسات كان أخي ما فتاق جن في فتاق تلاقنا فجونا ما نام تاكد نفشون نام تاكد جهون جاga ما يلاقنا فين بار فلساش فلدر كوشش وياش دا فلتر زينات فلدر كانه دا جون زينات در فلدر كاننس أما دارتر جاهم بلانتا فشن در وين صندر فجون شيء سداز قوة سداز نا قوة رشتاق رشت عاديخ كانن جاهم وروتش إتابتل أما أخم فرشنا يش أخم يرونن بيشون كافاقوا بو خزارنا شامايزن جاغنا آخر جنگ يسلا بو كوشا ويتا شامايزن خزار
فلدر تختي بخارت كان قوزن بتسجن كافا غلب ويدر فل شمايزني نرتك أفتي شكولاتنا فل ندر كوشان وتدريج ما زالت كاستا يبايدا كنني سدر государственные программы то есть маз высокожвонай кудем бала автокукушай вот ганани государ хисаваду хашайдер دقيقة رويدر ودش كنزنا كنت فند أفتا إيش وما وتر بعد زاخدون خوش نا باقو زني شاخم قتاجة وتناخم فارش دو مغشكا ودا урочи мидак تجمع ويش دا أخرجني نكتيما وافتا ماشي ما سزورة يورام باد شابر باد وردماجي واسر دماجي وای урочета کاسته یش گنن ما باوازن نخاش کنن در وای урочета کاسته نخاشن بناتنی ولدای نخاشن و ما بنتون تجمع در جهان نیما وای ما ديمقراط افتش کنن و جهانیش ديمقراط школама с Артур Теймуразович Рбас дифцак 2020 шамажа. Уи абоне Артур Теймуразовичей самахисан кана. Ома иште профессионалун решт бафи пайттай. 2020 шамажа Рбасатан кушама школама уадуттан така институт каштфадан. Камдар ма тахтыл норман явандаттан камдар сдар нажаттон ما نودتن جذورن وما يركضن جهم أفداج فشته أفداج باكشتون شكلا ما موي فشته بافي بايتون ما خيمي دقدر يفزينت شكلا مي دقدر شكلا زاوت مي دقدر ما جهانيش ما نرتكدن نفشندر نفشندر فلدر نفشخاشتن و كرباستن ودينرما نر آخرادون سيستема نه افتل دساشت كواخشاي ود دومغشكا رشتج دومنتن زوابدت زباخلوك عقد كناي اما ز اخر نستكي سيستема ي لامبلاغم كركاشاي ود جغانيش ما نر دومنتن زوابدت فلا نردومنتن زواب سميدتا ويتخي سيستема فاغنو قامما آخر نقدر دتا وسدومنتن زواب أما سمي كدنبالا أفتكوشا نا آخرات نا سيستема ويتخي قاما آخر نقدر باكوشا يخيول اشتاي اشترخاش ورديما نا باца خادل دور وما سيستема يخد администрация سيستема شارشتا وي نرشتج دومنتن زواب دتا فلا آخر نقتا أفتى متكي كرايشة مود آخرجنا نمادت نرشت جنزواب متكي كرايشة مود أفتى كجاهم ما آخرجنا جزواب ندت ودويراشنا وزنا إيش رجون آخرجنا جت كاسة أشقام لشت نوك سيستema يكوشن جون نسرمشتر إيش فلدرشي كوشا خم آخرجنا جت كاسة جندر والو نرمان نوك سيستema مراخي جموي فلا أفتى كجاهم ما ندت نسواب آخرجنا جت ود نقاج بعف خرجش تمسا ومن ما يودر شخيول كوشنز أفت مخي كويدر كانن وما نخيول كوشا مع الخيام سماي نرتكيرش تجدو من تنزاب تتم كنت قام باكوشانا آخرجناك أرجونوا فلترجنا آخرجناك ويخيو سماي رشتج دومن تنزاب تتا ما فشيوة ترنش كوازاب تدريفجا كنن كنت سآخر كنن قوما إنفورماتي ننوك جون دينة تشخيما كوديشن سوي دريفجا كن ماما جاشكا خي رشتو قاما كنت كوش آخر جناك شكولاين يكوشت أفتو أما إنستيتوت كاشت فدا أما رباسة أما كوشش أما دارترنا الآخر كان شو دي راشتنا وزني سماي رشتج دومن تين شفشتا مع الجاي أما دشتي في الآخر كان مع قواوي تخي كشت بكر باسته يودي قامة الآخر كان يدخدك دخيل قامة كوشاي نرلو جاية أما ود ستريتر نوجايش ستريتر نوج تكنولوجي تاميت وديكتا يش ستريتر قدكاننس ودون قامة جوناي كشاي يش جورنالته يش إنترنت أما دخيل كوشاي نرلو جاية ود نيسا ما يجايز نفشتي
Савр аламаты миньок да қойд жағым. Марвел супергерой ішті, ама да савр миньок қойд. Скорость. Сарды мидак дында факын күттім көші. Мамагашка мамагар бира қыды тайраштак там гаргыцыли. Абон он где штырдар нышан су? Мештырдар нышан уы, ватсаган сарды ганан саиш умееш пайда кан кудым балафта. Нырвон пайда канш күттім көші. Канын ер рашт канын вина уйтараштак бавдиштан. Сыдынвай аппаты хуждар. Ахыр канын. Ода сагдар мамагашка раш равжа шайды дашният. Ода да ахурзаутайна бирата аздышту сфандагылна информатика има башташне таравжар штой юзы баса дишингон бауман номал падзахадон техникон институт мана бауман какай хонинс урдам. Ман магашка уюн тштинат георандар яхиса, но штай вот да ондар куда ахурганаган вацагану да савардаран тштинат. Вифадл мама да куда таразов. Кудеш хоттай авто геор ямака гуга болата и хуа бас диш институт ма машкое ахыр каны артака дипломан куштыл куши ама қама фава асия же ахыр. Уима ма куши дуажы дарғы мейл ру е ама еркужагон ама юбулдар ма кушту ома манруаджы шахыр кота автохор сама еболма шва басон вс институт ма сама ебон шва кушт мадар басоно дуи гадна хашу зани уи буди ма куштар фылдар яхи кушт ниярджы кушт ма авто юма يوقتاج فضل باكش تام مزه يخم خوش خبر رواتي وي منن كود اخر گن و تنگخش گون خبر كي جغني قوفن دما سما يفل در و يخمته فل ارگون اخر گن دن نرما اما چيجون ما ماز دارتر دروا اخم خوش اخر گني نكتا كستي جهانيش ما مشار برجن تخشن نرتقدر ارخ كرازيمر بازورم ما انخشت كنم كم در جعفرشن سميدر كم در ما ويافرش أما وما يريد بافرش وما يبافرش كود آخر جاني نافلا كود ديمرنق программист. واتساقان ما كجاهون ما ميمرنق программист دي كودش خطاي ودو يراشت نوزاني اج واتساقان ما ارتكا كوا باراي ماخنا دوي ود ويماني بيرا فرشتت جونچن داروزاني اما بافرشني كود ما خرغاني ناغنا فلا بافرشني كود ما خرغان جاخانيش وما بيرا سدرت جون مني خجدر ماما گاش كوشتر ودغوي ماغونتخ دا اخرغاني ناغي جاخن جابون بافرشن كود اخرغانا غافتا وما Жона динет каштархиштер и барга неште? Неште. Ма бону ма милсава фанзаяжы, ма масы жонон, ма кайдаро командир тая бону ма фанташаж задейман ефилдер жона. О ма сарды фажилан текут саран қауысы құттакты на кой канын фала ахыр кой. Демараждан. Ер бир ахыр генчта фазурынс астага ахыр генчта. Жахга кандыш нахур канын, на мешк олазауты фала удондар масалдар фахур канс. Ерда ондар да бон авто жагын. Уы жагын, ома кандыш нахур канын, ама удондар ахур канын, уй рашту. Салмаш колай кушаш, салмаш вал тима кушаш, удма не жагын ма алсы даржоныш. Вайы ма ахам швалатты каздам рачсан яхам фаршт, ма индыз вапны жонзына. Алсы жонен ганан ней. Ама автокаша хай мана да бафаршта, ама далама вола маны хаштайн ракоттай, ома дахи автош коттай сме жоныш, одеш волон бамбарзани, ама мақуда автоу. Фалтау жахная жонен, фалад не ба жонзынан. Каттафанды вод. Ама уйтахай жахани маго. Салма кушаш, вот ма дар ахыр каныш, ма дар ахыр канынс. Кунын карышныр така фашива днаш куазавта шахитыңда раждыхто информацион технологии там. Ома телефон-то интернет такой на канын фала жагам программа-то фашимана ета ишты жын программа бас майдахадак шахурка.
Иш ахам швалат касата шахих давай ахурканынс шарынс информации сасаqa уи има дык джахтай автор так интернета дар тангбира иш шарын аркашан садафан уи бажунын фалама уима умдар нартака алкамадар ябонун фашан сефан уина Ома жахан интернета мидаг, а камадар ябону кудай фанд автор нефишн. Ама завайе ма камдар редактима дар нефишнс, камдар автор нефишнс мажен бамбарану. Ма иш ахам швалта касата шахих давай ба саунс ба кашнс самадар те жардама фасау. Иш ахам ахам тимета касата школай на саунс. Фалая фанд бажонан. Мейвод яхадак аркашиям, ама ахар канан айдая. Кадзе иштением бар, одер басаунс, ма бафершенс, ма манандер куд ма бонва яфта сам факашен. А пъте иртър сау школа има башт? Урочи ми дък е демку ще тима? Афта жаганна има мана съдър валдайтък дърбако да кутлун, куща ми дък. Вацаган ма път иртър вайе, школа завта, школа ква вайенс, ама ква саунс йод. Ама фаштаг зангарак. Фаштаг зангарак куфаканам, куфасатта канам швала тима. Ама штай в собон курхатца вайе. Ама я умшах якудей равдишен швалатта. У собон вацаган фирох канан вайе. Сашик да вайраш тежа. Ерта как жагон вайе ватта шайзнан. Вацаган ма гцел камдар каттахтар фалавун. Инахр ганчтай валтай. Ама на вайе. Лагам фасатта кан яхи фажоны я асыш фалатта ам дема наузышты анушма ама лаксатта вайе. Ма да фандит самай зухтарум вой? Фандит. Лаксыл шахар вайе баваржеса куд дахиват тафта ама кваса он соцлын картар факаны. Са школа заута фешта школа, но нима ма нардаришты башти над дарыш. О. Жонаше кудышты кам ваинс. Куд мабону афта фафаршен чиса кадам басади чи куд сар шахадак дар мамар баваинс школа мадар вайема уинджа фембалам камдарты ама накарази ома нарох канам. Ма жахан ишема ердар шемадан тыңбашт тыңгангоман амхис. Вада дынахам фарштар бира хургенчта фазурнсна жагарашта гнай урочтам сатакан қау бира тетратам кашын қауы юинна ер жагам дебасата котай урокма на фонстама дуата швартай дневник руйдаралсдар швартай да хисан мадраштак бажай и хирхавшнан баулофнан Алсаман дариш яхираштак ама قامي جوناي منا أبون ودمت جاهم ما شي خور ما وزنن شكولاي اشتي ماما قورشتك بخارس كنن مخيباسة كنن مدار أما كجوناي صدقوا باكوشن مدا ساشقوا باكوشن ود كتفان دريش الشارن رشتك خيار خفشم مدار خيوات تم در باسا أما در خدتك تم در Ома раштновна вацаган зухтар автозурн школай куштыгар бира има хиулафнен раштагнал веку фендаде маджима рашт я раштаг куш планкана куба планкана один бажайзен раштагулафмена рашта им барын. Ома тыңбира куштыр така школай ома кужагонна из куштота ашайзнан куш бира ама Она живега як шканай, да кошт кубаканай, афой надыл. Вот ахшама бадындар на қауы, фашурокта бадындар да бира на қауы, ама вот асымандар аштак факканы. Сабар темасы от нартака аштам клаша информатика. Нартака аштам клаша информатика и план магашка савам программирование. Да бону маман иронал бамбарн канай су программирование. Тыңжын хашлавард алкайбон еврашагав дар бамбарн канын науфала иронал программирование. Сыбырзырды авты самой бамбайра су программирование. Программирование у жахам иш компьютер. Компьютер яхадак нисижон канын. Камын иди басамоне кудышканын қавы асы хашлавардуи.
يما كأخ فضل سك أخسفت إيش كان القوة ودون كنا في الشيء كمبيوتر سبجاكم بارو يول ود ويوجا ما программирование. Жей бамбарштон. Ансон информатика и ронал. Мамагашка и бларей бамбарштой. Жей жетон су программирование и флечина жетаю дарай абон на манг бамбар заниш. Я мы до нас хашла варду фаштахам фаршт. Бирата зурунсна уиронав жаган жену уиронав на разурсна уиронав на бамбарнканзна. Да он да кудета усы кутаджми да саварташты. Сагдар иш савардар темата на иш савардар фарштата касатал иронав на бон на узурн. Ви на яхам темата на бон иронав зурн фала югат служивак канам. After chizure ama jahama ya se temel ironava anhash kanenay uman ya lexikon maguru ama z biran khashtanay birazrtta ya lexikon ama ya chkay jone udonin der khatkay ve ya after ama rashtish payda kan ya bonno ama uytkhay kuchakharishta martaka telemna natter filder zur shagaw filder gazetta shtur shagaw chingta filder fishtur shagaw ama log yahdarenem bar aftami khujdar raydita zurun shagaw fala uyad uyimama ironov jag khoshchi jone ahamadam der biraye ama ish temata kasatal jnu ironav zurun jinsul ironav zurun ama fala zuran ish Ивнага хамав жагдер ней кам ней арбайшкан хашта арбайшка зрта иронов жаждер бир арбайшка зрта еш ама удоне кжонай масараштка пайда канай вот да бонузаниш иронав дер зурам кудам бала афта ама да кайма зур шудер хоржым барзан ама да сзурыш уйдер рашухдузан Наркон ахурганаг мaqama савар миниуджтава Наркон ахурганаг вацаган фацадждер qama с предмет ахурганаг уи хоржона Штей خيشتردن شوالت كاشترشت مقامه نكرازيم بارن باجونهم وما شوالت بسيخولوجي قامه جونا فتسجم كلاشة تياخر كان دشم كلاشة تياخر كان ودون يوخجن نيشت ما قامن باراي عايمة كتزورن قوة زرهم شوالونيما كاشتريما خيشتريما كتزورن قوة دت قامن باراي آخر كانك شتي كتفردت ود ردد الباشت كدنا جونش وديجاخ رقوم وما شوالت جرد خوت ما باسو وتسجن ما شتي دكشت جرد ما كسوا أما دكشت ما جرد روح شيء كسوا يهالبون ودخيل كورسنا أفتا سماي دا كشت دخي جرد ما درسوا دا شوالت جرد ما درسوا ما زشتي درتر شدرتر سردر كودش بايدا كانوا يدسن سبا سامتايو Ема мамагашка ويكانر كنا أورجانيج جميني وجتنيش تفلا أم تكاي كسفن رشته جا أورجانيج كرايشاي دا ماجاش كسقو باكن سماي أرجونا أورجانيجتا جاردراي جايا فولدري سوي شكولاتم كوشما أرجونا أورجانيجتا نردر شكولام ساونس كوشما فلا ويا أفتا أما شاخين يشارنس شكشته وما كتر آخر ما كباس دشت وتسجن ما راشنا رافجة شتويش профессии أما سما إيش هذا روح شيء سوي يكشة كشتما ويتخي سكشتما ربع سوونس وتسجن ما قام سموم خورس تشتراك شوي كم درسن شردت باسامونوي كم درم سدرجن زين آدم يجا خمش فلتيما ميم قام فكر شوي كم در ويا أفتا أما كوشن رادتاي أما كسدر تيما نجونش كده باسامونايش فلتنوي مواد قام دنا خم كليجا تراجنا كستيما كستام دباسواي د فارشت تيما أما دن قام دم فكر شوي ما جاش كدم شكولاي دا كليجا تك فكر شوي دا والدر خيس عواد وما شكولاي زاوجته ديريكتور كده بامباروي ما دنك باسامونوي كده قوراشت كنن ود وتسجن ما دكشت مدرسة وزنا جردا روح شيء جردا رايجيا دكشت كنزنا فشتاق ما مادن دا خم يوفارش تراتسنا أبونو ديش إشتافر أخم فارشت كسدن نراتون فلدن زواب فندي تراتن وسفارشتن وتسجن ما منابون ويبرس فارشت تراتاي أما
автожахан наим куштамида сдар проблема мана неркаштыштам ксамадар нергомна раздахтам ахам фаштана удишам нартакка автовипайдам мақудини сасау самайдан жахон сдай самайдар мана бафаштай. Ему дохор жабон мамагашка фештам фарштата феште абонвал бужак дынкер баста макешакка коттай манандар ман телеунад макаштандар. Штырбужник давандар каймар бахаттат тангахшыр гомнди дауфенендер у программайдер басар хайен амаун бужник жахан. Так. Ну уртаусы тынк свет мама бар ишарштат. Ну барена, ну по самой. Гитсмақ тема са шагыр кала.